Halo, assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Terima kasih sudah klik video ini. Sebelum lanjut nonton, kita subscribe dulu. Caranya cukup mudah, cukup klik tombol subscribe dan loncengnya. Terima kasih. kasih sudah nonton video ini sampai habis. Terima kasih juga buat kalian yang sudah subscribe channel ini. Jangan lupa share ke media sosial kalian bila merasa video ini bermanfaat. Dan sampai jumpa di video selanjutnya.